Teẓram d acu-t le voleur silencieux de la vision, aserraq uskad lɛeb? C'est le glaucome, la tension wallen. Azul fell-awen. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef la maladie du glaucome, neɣ mu neqqar la tension wallen. Le glaucome neɣ la tension wallen, c'est une maladie chronique progressive du nerf optique. D lehlak fréquent, yesɛa aṭas n lɛibad, yestucin aẓar-nni tiṭ, ma yili la pression tdépassi 21 millimètres. Quels sont les symptômes du glaucome? D acu d leɛraḍ n la tension wallen? Malheureusement, ur yesɛi ara les symptômes. C'est une maladie silencieuse. Ulac ni leqriḥ, ulac ni la rougeur, ur tettuɣal ara tiṭ d tazeggaɣt, ulac ni tuqqsa wallen. Généralement, asma ifaq lɛebd yesɛa la tension wallen, c'est trop tard. Asma yuɣal d aderɣal, ad s-d-yini ṭṭbib d la tension wallen i k-ixedmen akka. C'est quoi le diagnostic du glaucome? Amek s-nettfaqa nekkni s ṭṭebbat? Premièrement, la pression intraoculaire élevée. Donc la tension ad tdépassi 21, 21 millimètres. Ma tdépassi 21, c'est un facteur de risque du glaucome. Deuxièmement, ad naf le nerf optique, lɛaṣab lbaṣar, aẓar-nni tiṭ, yettuci, ad nini lɛebd-agi yesɛa le glaucome. Donc wagi qqaren-as l'excavation, le trou-agi, ma yili d amecṭuḥ comme ça, il est normal, ad yettimɣur cwiya, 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 anda ad ttmettaten iẓuran-agi, ad yuɣal comme ça am tqedduḥt, qqaren-as un chaudron. Wagi stade terminal du glaucome. Troisièmement, nexdem des radios. Ma yella ncukket kan belli lɛebd yesɛa la tension wallen, nexdem-as des radios, surtout llant snat les radios. Tamezwarut qqaren-as l'OCT papillaire. Deuxièmement, c'est le champ visuel. L'OCT papillaire, atan amek d-yetteffeɣ la radio-nni, c'est un scanner uẓar tiṭ wallen. Donc anda nwali le nerf optique, ma yella ffɣen-d les couleurs-agi rouge neɣ jaune, ça veut dire neqsen iẓuran n wallen, anda d la tension wallen i s-ixedmen akken. Deuxièmement, c'est le champ visuel. Ad s-nexdem yiwen l'appareil akkenni, yettanalizi le champ visuel, parce que le glaucome, ça touche le champ visuel au début. Donc, abrid amezwaru ad yettneqqas cwiya cwiya comme ça, ad ilḥeq une moitié parfois, u ad yettqerrib le centre de la vision, ad yettqerrib cwiya le centre, alamma truḥ uskad lɛebd ad yuɣal d aderɣal. D acu les facteurs de risque du glaucome? Tesɛiḍ l'âge, à partir de 45 ans, kul ma yimɣur lɛebd, il y a un risque du glaucome. Deuxièmement, c'est l'hérédité, donc les facteurs familiaux, win yesɛan la tension di la famille, donc ilaq ad iɛass iman-is mliḥ. Troisièmement, c'est la